Kardom sir. Kedamthu pulo. Sir, kedamlo. Jirpo, kedamlo. Dongkamukam. Kelang lo. Ya, Dongkamukam. West Karbi Anglong puta pupilo, only Karbi Anglong. Only Karbi Anglong, Teacher zindabad. Ka-target ke chuning pen lo. Kelang. Tame chuning abang akam abang sujit lo. Chuning abang si akam abang pijunlo, adim le thot nanglelo. Masi ning arongpiklo. Ning arongpiklo. 100% ning arong pamelo. Pamelo. Dak anang kelege. Kadokave tame dak excited lo. Hello, alangli Lothichari ateran pen bibisar. Kono ni excited dolo bo. Excited piklo de. Karbi atum ke Aadhaar card, PAN card asonsi chilink enlo dak. Photographer. Ong photographer. Ini si Charlie Chenglang. Ya, kelang ma. Chalo, one, two, three, go. Guys, after a long trip. Oh, kelang ma, Mister Perfect. Solo ong nangli nangning oi hoi ma. Ningje parong. Ke Shillong vanglongle pin lang. Vang pini si first lo pu ya lo di. Oh. Nilai bang bong e. Oh, me krijang ring po po pan e. Ama ining karong ong mat ningje ta thekthe detlo. Oh, ta, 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 ta. Ko nang ke ne ke naim posi nam detlo ko lagi. Wan arje ding pen puthot kachethong long po ning arongpiklo. Pu tame Amit sir. Dak network tame e bon. Lapu ke childhood memory recall atum lo. Ya, ingkang ring eh. Hadak ke ingring det ke ho. So what's up guys, welcome back again my channel Nelijang. तो कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग भी ठीक ठाक बढ़िया है। तो अभी मैं तैयारी हो रहा है, कार्बी आंगलोंग से शिलोंग मेघालय जाने वाला हूँ रात, और वहाँ सुबह पहुँचेगा। सुबह अलग-अलग जगह में घूमेगा और वहाँ से फिर शाम आएगा, यहाँ रात मिलेगा कार्बी आंगलोंग में। ज़्यादा दूर नहीं है, मैक्सिमम 200 किलोमीटर तो होगा। और मैंने 1-2 साल हो गया शिलोंग नहीं, मेघालय नहीं गया, तो कल देखेगा कैसे है। आप लोग वीडियो देखते रहिए। अभी हम लोग निकल रहा हूँ कार्बी आंगलोंग से, मेघालय जाने वाला हूँ। तो अभी हम लोग रिजर्व, ये सेंगन बस, देखिए। Ase pathe chetha. Digonto, many, many happy returns of the day. मेरा दोस्त, आज उसका बर्थडे है, तो चलिए शिलोंग। Birthday boy, birthday boy, birthday boy. Oi, komatlo lake, okay? Kopai le dote longji, okay, thik. Guys, good morning. Finally, I came today in Shillong. Pura night trip. After a long night trip, we are came in Shillong, Meghalaya. Look, guys. Oh, so cool. Good morning, guys. So shaking. Ni, good morning, Ni. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Hala, hola. हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? Klem tetlo. Adap keme kardom, adap hong ansi photo chothai nangpo, nangli nangchothai un-e ma? Neli bang chothai nelo, kela muna bang osomar. Kali lo. Chothai nang penang dam nang. Chothai dam. We are excited. Oh. Anuttin tame pang-e nangpo. Oh, langmesen lo. To, to, to. To, to, to. Paprap, paprap, pap. Kardom, kardom, kardom. La-an expect pe, mane la-an ingsai pu expect pelo, lasi dak ma klem phuran lo, lasi ne rong achephere selo, keso tong elo ingnek, koson ne. Anta me Arnam akanghon pen, mane la-an abang ke ne, neli tame ok kan abang mesen pusi ning chethelo. Lapen lapu ong atum ajoine si neli la-an dak nangkeledunlo, Cherrapunji tame. Heloving pen. 150, 200 kilometer dei, heloving. Ekeng pen dam pulote nini nithom nang dak ke, nini nithom ta nanglele dei, chiklo, chiklo jon bak nang. Lasi chorolo alangli ong atum aphan tame. Kardom. Oh, adap keme kardom. Kurvang tulo. ये देखिए guys, welcome to Garden of Cave. Distance 18.4 kilometer. ये देखिए। Amit sir, kosonlo? Pan kosto te bo ma, kosto lo, ingsampiklo ma nangli? Oh, gari along bai kosto ulo. Jirpo, jirpo. Koson? Mala, mala, mala. Mala. Oh. Wah. Baideo atum bo, baideo atum. Kosonlo? Paka bo. Ahirjume nangpidun tha. Ahirjume nangpidun tha. Ahirjume nangpidun noi. Mahon baideo, adap keme kardom, good morning. Nalo ni Sermili ke? Ni Sermili. Karanglo, lapu anuttin tame ning arong mesi ladak an Cherrapunji an kevanglo. Lapu onghai tame yo yo aning cheparong ko-an lo ne. Heloving pen. Oh. Kemtet lo bo. Karanglo. Laso pusi chingthang het lo, chiblok. Laso. Iji ti aji bang iphan chance lo. Ilang joy mesi iji sana. Laso pusi nangli ning thisu ason lo. Lason lo. Adap adap kan.